muid a lán rudaí Scoil le haidh an Nollaig. Paintal muid na na fuinneoga, paintal muid frozen le haidh rang a cuaig. Bhí Elsa, Sven, Olaf agus Crán agus sneachta ann ar an fuinneoga. Rinne muid riat an réine agus rith muid timpeall an Scoil mar réine. Mad an Nollaig bhí mé am colla agus an sin gúsin madrifa mé ag haar timpeall ar seachta clog agus bí na stucky ar a laba. So is félinn sprí na le rudaí taobh stigda agus an sin nuair bíonn muid cruigna ag sprí le té go sin muid thuas ar hismóthirí agus té muid sios staire chun a rudaí oscail na brunchna scoiléir a oscailt. Agan muid like digestive biscuits agus oats donna réine agus beidir carréidí freisin. Taimid chuig teach mhámó agus bíon duine an sin. Níl mór an tradiisiún. Tá tradiisiún amháin áiríonn mo bhám ag beidir cuaig sa maidin, cuaig sé, agus déireann si feidhme tú ag seacht gach uair ach fós éana mé.